Apa enak itu? Israf. Paling sungsung masuk ke dalam surga. Selamat tinggal bubuhan tukang tunggu kamat. Sidin nang tukang adzan badahulu masuk surga. Nang nunggu kamat tadi pang. Wajar dia menunggu-nunggu bang. Suruh aja juga menunggu kena masuk surga. Jadi jenang nunggu kamat. Kami untung masih ada aja harapan. Walaupun tadudi. Tapi ada aja nang ditunggu. Nang ada sing turunan tuh napa. Nah tuh artinya katuju beli lihat nang di bawah urusan amal. Nah, kami aja masbuk narainya tuh kan sing turunan lagi. Nah, itu tuh penyakit tuh ya. Dan dimakruhkan keduanya, yakni azan dan iqamat dari orang yang berhadas dan anak kecil dan orang fasik. Jadi hukum azan dan iqamat hukumnya makruh apabila nang manggawinya orangnya berhadas. Nah, apa berhadas? Kada berwudu. Jadi hukumnya makruh. Kecuali orang nang kada berwudu nang ini faqidut tahurain. Orang nang kada kawa menggunakan air dan kada kawa menggunakan tanah. Debu gesan betayamum dede isi, benyong ada diisi. Maka itu kada makruh. Tetapi ketika kada bukan faqidut tahurain, maka hukum adzan dan iqamat ini adalah makruh. Kenapa demikian? Karena ada sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi. La yu'adzinu illa mutawaddi'un. Nah, tidaklah azan kecuali orang yang berwudu. Itu dalilnya. Nabi kita mana ngati orang nang berwudu azan. Nah, hadisnya ini hanya wudu. Wa qisa bil adzan al iqamah. Lalu diqiyaslah akan azan dengan azan akan iqamah. Jadi iqamah juga makruh. Pertanyaannya, kalau orang hadas besar bang, kada berwudu aja makruh, mun hadas besar bang, wal karahatu lil junubi asyaddu minha lil muhdisi li ghalazil janabah. Dan makruhnya azan dan iqamat bagi orang yang junub itu lebih keras dibandingkan makruh bagi orang yang berhadas tidak berwudu. Nah, karena kerasnya janabat itu. Bisanya kalau terjadi bisa ai. Handap azan, tiap orang dulu dihilir deh azan. Paksa sidin azan, kada berwudu. Nah makruh tak. Apalagi kada mandi belum. Taberungan sidin jadi kaum rumah sidin higelangger. Gelangger sebelah kanan. Talimik tarik sidin kan belum guring tuh tarik sidin kan rumah. Sampai azan lagi sidin. Pada sidin dalam kalambu kada sing mandian. Makruhnya lebih keras dibandingkan dengan makruh kada wudu. Tapi dia ada dengar kok kayak itu leh. Tapi bisa pengalaman orang nang suah jadi kaum tahu tak. Nah, wasabiyin dan anak kecil dan orang fasik. Kenapa? Maka dimakruhkan bagi orang nang fasik nih. Karena li'annahu la yu'manu ayyatiya bihima fi ghairil waqti. Karena orang fasik nang itu dia berani berbuat dosa ngaran fasik kon tak biasa berbuat dosa kada bertobat. Nah, lalu akibatnya tidak diamankan, kada aman bahwa kemungkinan dia bisa azan dan iqamat belum lagi waktunya. Kada paju gini. Nah, orang pas itu mengenteng-entengkan larangan. Nah, jadi orang fasik wasabiyin dan anak kecil ya juga. Tapi anak kecil yang kada mumayyiz. Jadi kalau anak kecilnya sudah mumayyiz tahu aja di waktu tak kada makruh. Yang kada mumayyiz. Nah, terusan wala yasihhu nasbuhu dan tidak sah
menetapkan si fasik tadi sebagai muadzin tetap. Jadi kada sah. Jadi bila ada orang ditetapkan sebagai muadzin tetap, dilihati syaratnya tuh, di antara syaratnya kada fasik dan bukan anak-anak. Nah, sekarang berikutnya wahuma afdalu minal imamah. Dan keduanya yakni azan dan iqamat bila dikumpulkan kedua-duanya itu lebih afdal dibandingkan menjadi imam. Kalah afdalnya menjadi imam dibandingkan dengan melaksanakan azan dan iqamat. Kenapa demikian? Karena liqaulihi ta'ala, karena firman Allah Ta'ala, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Wa man ahsanu qawlan, siapakah orang yang lebih baik perkataannya melebihi orang yang menyeru kepada Allah. Di dalam Al-Qur'an dipadahkan nangka itu. Tafsirnya wa man ahsanu qawlan, siapakah yang lebih baik, maksudnya la ahada ahsanu qawlan mimman da'a ilallah bitauhid. Tidak ada seorang pun yang lebih bagus perkataannya daripada orang yang menyuruh kepada Allah dengan tauhid. Kalau gagampangan menyuruh orang untuk melaksanakan ibadat sembahyang, di antara seruannya asyhadu an la ilaha illallah, berkumandang dia mengikrarkan aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Kada ada orang yang lebih baik daripada itu. Memang tafsirnya banyak, Bang. Bisa ditafsirkan membuat orang beriman mengesahkan Allah satu. Nah, tetapi qalat Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah radhiyallahu anha berkata mengomentari ayat wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah ini, ujar Aisyah, humul muadzinun, merekalah orang-orang yang azan. Karena ayat ini maka azan dan iqamat ketika dikumpulkan kalah afdalnya menjadi imam. Ditambah lagi banyak hadis ternyata ini disebutkan di dalam i'anah. Nah ini. Di antaranya hadis sahih baginda Nabi bersabda, "Lau ya'lamun nasu ma fin nida'i was-saffil awwal, lastahamu alaihi ay iqtara'u." Seandainya manusia tahu apa yang ada di dalam azan dan saf awal, kemudian mereka kada kawa mendapatkannya kecuali berundi, lastahamu alaihi, niscaya mereka siap untuk berundi mendapatkan azan dan iqamat. Nunggu antri hakon bakuncang hari ini siapa azan, ketika kana azan giliran azan himungnya luar biasa, nang kaya orang dapat arisan. Jurang pian dapat kita arisan kananya 20 juta. Ada yang kadang-kadang menyogok bender supaya sungsung karena 20 juta aja nyar. Itu bayar tuh tiap minggu. Apalagi ini kada ada bayaran. Seandainya tahu, Pang. Ini kada, Pang. Karena akibat kada tahu, mahadang kamat gen. Mahadang kamat. Orang azan marah hulu. Nangaran tukang azan ni sidin manusia aja juga. Bisa sakit parut, bisa malayur. Tuh. Jadi jangan sadih mun tabarungan dipercaya orang jadi tukang azan. Makanya di jamaah sini nang pengulir benar kada. Allah Taala berarti kita dapat kesempatan nih. Aku mana begaji kada. Ada ganal benar nilainya. Dan ternyata dua hal yang ini dasar banyak nang katuju. Lihat sab awal tah. Silakan deh. Ini sini mau kosong jadi di situ. Dicari di sab kedua.
Di masjid hari Jumat kosong di muka hakun cari nang kanaungan. Ada sapalih naikin kada hakun cocok pintu lah hari Jumat tuh. Padahal awal kan benar. Tapi kenapa koler? Kada tahu. Kayak itu tuh azan juga. Udahan kita tak buka hati lih. No ada gampang, ada agak gitu azan nih. Geler tukang azan nih tahu lah. Kaum ada nang purun menyabu kaum. Jadi diiti orang nang tahu azan tuh bila sidin kada senang dikiau kaum jangan dikiau kaum. Jadi nang lain dia panggilan. Bila lah ya tapi bagus ikut kaum nih pian sampai bakalahi orang gara-gara kikian kaum. Sidin diberikan bersih masjid lah. Je sidin. Mulai sidin bersih masjid hari itu mulai ada dan kayak kaum jer. Kapung sidin. Jurang apa Makassar? Tahu lah kaum nang ini. Kada tunggal aku nang direndahkan bini kaum. Hayam sampai hayamnya. Hayam siapa nih? Hayam kaum. Diheret. Tetapi di sisi Allah luar biasa nilainya. Jangan tahu. Ada lagi hadis yang lain. Tadi anaknya nang membuka kitabnya nih. Inna khiyara ibadillah alladzina yura'una asy-syamsa wal qamara wan nujuma wal adhillah li dzikrillahi ta'ala. Ini hadis kedua. Sesungguhnya orang-orang pilihan daripada hamba-hamba Allah adalah mereka yang menjaga, memelihara matahari, bulan dan bintang serta azillah, serta itu naungan. Nah, ya artinya mendung untuk menyebut nama Allah, menjaga tengah hari kah sudah. Nah, karena pulang matahari condong jam asar kada nih, tinggalam sudah matahari, hilang kah sudah cahaya habang, terbit kah sudah fajar, menjaga nangin toh. Ya orang-orang nazar. Dikatakan dalam hadis Nabi ini, inilah orang pilihan daripada hamba Allah. Hamba Allah tuh harap dah. Bila orang tuh bergerak hamba Allah, luar biasa nilainya. Tetapi di antara hamba Allah ini ada orang-orang pilihan. Dalam hadis ini siapa? Orang yang menjaga waktu. Siapa yang jaga waktu? Nyata ada tukang azan. Dua. Yang berikutnya hadisnya. Al-mu'adzinuna atwalu a'naqan yaumal qiyamah ay aktsaru raja'an. Nah, orang-orang yang azan itu paling panjang leher pada hari kiamat. Jadi orang nang dalam hadis ini paling panjang a'naq, leher. Apa maksudnya? Maksud panjang leher nang itu mun kita kayak itik kada baik, kayak jerapah kada baik manusia. Tapi apa maksudnya ini? Aksaru rajaan. Jadi atwalu a'naqan tafsirnya aksaru rajaan, paling banyak mengharap di hari kiamat, paling banyak harapan. Nah, karenanya orang nang mengharap sesuatu itu biasanya dia akan memanjangkan lehernya. Bila mau ada harapan nang dihadang-hadang, cuman memanjangkan leher. Ada nang dihadang mengilang. Apa maksudnya? Rupanya orang nang azan nang ini ada kena kejutan baginya hari kiamat dan sudah dihabarakan. Jadi wah apa nih kejutan? Kisah orang MTQ masuk final. Sapalih imbah baca kada masuk final hanta liur bulik lagi. Ada suat imbahan bulik dah. Sekali masuk final. Bulikan deh orang santai. Kadep dari apa ngernya jauh malam dah tetap kadep. Kenapa? Ada harapan disambet ngaran. Itu ngernya ya, teman mengoleh, teman panjang leher. Jadi artinya orang-orang azan yang panjang leher pada hari kiamat itu ada yang diharapinya kejutan dari Allah pada hari kiamat. Tapi ada hadisnya kada a'naqan bunyinya, tapi ada yang membaca aksar atwalu i'naqan. Nah, apa maksudnya i'naq itu bikasril hamzah ay isra'an ilal jannah.
Jadi tapi kalau nang hadis nang tafsir apa redaksi hadis nang lain kada aksaru apa tadi atwalu a'nakan, tapi atwalu i'nakan. Apa i'nak itu? Israq. Paling sungsung masuk ke dalam surga. Selamat tinggal bubuhan tukang tunggu kamat, sidin nang tukang adzan berdahulu masuk surga. Nang nunggu kamat tadi pang wajar dia menunggu-nunggu bang, suruh aja juga menunggu kena masuk surga. Jadi jenang nunggu kamat, kami untung masih ada aja harapan walaupun tadudi, tapi ada aja nang ditunggu. Nang ada sing turunan tuh napa? Nah, tuh artinya katuju beli lihat nang di bawah urusan amal. Nah, kami aja masbuk narainya, tuh ada sing turunan lagi. Nah, itu tuh penyakit tuh pian. Katuju bila nang urusan nang dunia lo melihat ke orang ay. Sing bagusan deh sepeda motor, orang je bermobil aja, tuh urusan dunia kayak itu. Tapi sudah urusan agama, bujur ya, abah muai aku kada sampai yang tahajud, tapi aku sampai yang subuh berjemaah aja, melihat nang di bawah, tuh penyakit buan wanda mubarak tuh bianta. Terus akan itu sambungannya hadisnya lagi kita liongnya itu namanya lagi. Ada lagi kabar. Al-imamu dhaminun wal muadzinu mu'taminun. Allahumma arsyidil a'immah waghfir lil muadzinin. Imam itu dhamin, penjamin, dan muadzin itu orang yang dipercaya. Ya Allah, kata Nabi kita, berikanlah petunjuk kepada para imam dan ampunilah bagi orang-orang yang azan. Lalu jar ulama, berikan petunjuk, berikan bimbingan ini dibandingkan dengan ampuni, ganal ampunan. Ternyata doa Nabi untuk orang nang azan, ampunan. Untuk orang nang jadi imam, cuman petunjuk dan bimbingan. Ganal ampunan pada bimbingan. Artinya, ganal doa Nabi untuk orang nang azan dibandingkan orang nang jadi imam. Terus lagi. Ada lagi hadisnya. Al-muadzinu yaghfiru lahu, ada apa yaghfiru, ada yastaghfiru, redaksinya tuh. Yastaghfiru atau yaghfiru lahu mada sautihi wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yabisin. Bisa juli yughfaru lahu nih. Orang yang azan, hadisnya nih, diampuni baginya sepanjang suaranya. Seapa? Suaranya, panjangnya, jangkauannya nangin tuh. Saitu tuh diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Makin nyaring, makin panjang jangkauan suaranya, saitu tuh diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Sampai ke bayur situ. Lapah mulai bayur sampai ke pintu air tuh kadang-kadang mek wanda mubarak saitu tuh. Apalagi subuh buhan pakapuran kadang-kadang subuh jer. Napa anjing lu nakapinan du pada langgar kami surah alif lam mim tanzil tuh kadang-kadang wadah kami jer. Kupinan dua suaramu jer. Berarti sampai ke situ alif lam mim tanzil dah subuh tuh. Berarti selalu kamilah, itu tuh jamunnya bemik atas sampai ke sisi itu. Pina-pina lambat juga melayur sakau buan sini. Nah, terus sambungan hadisnya wa yashhadu, hilang tulisannya. Wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yabisin. Dan bersaksi untuknya oleh setiap yang basah dan yang kering. Nang basah itu hidup. Setiap suara, nang suaranya kan sepanjang mana suaranya, maka nang dilewati suaranya ada nang hidup, ada nang mati, ada nang kering. Benda nang hidup, nang hijau, ada nang kayu karing. Semuanya jadi saksi nanti pada hari kiamat. Bersaksi untuk meringankan si oka tukang azan tadi. Untungnya tukang azan. Atas dasar beberapa dalil inilah, hadis Nabi dan ayat Al-Quran inilah,
ulama mengatakan azan dan iqamat lebih afdal daripada menjadi imam. Tetapi ada memang pendapat hiya afdalu minhuma. Nah, jadi imam lebih afdal daripada azan dan iqamat. Tetapi di sini ada jadi perbedaan pendapat. Nang maksudnya lebih afdal daripada apa? Jadi imam lebih afdal daripada azan dan iqamat kalau azan saja. Kebetulan nang azan lain, nang qamat lain. Lalu jadi imam, nah tuh nang jadi imam nomor 1. Nang azan seiko nang qamat ini lebih afdal jadi imam. Tetapi kalau azan dan iqamat nih, sidin dapat keduanya, kalah nilai menjadi imam. Makanya disinilah ketika ada orang nang azan, maka haknya untuk qamat nengin lah. Jadi mun anu begewel aku qamat lah. Nah, akhirnya. Tapi bila mau hendak berdiri mendahului kita. Nah, itu kita ambil haknya. Mun orang azan. Jadi bila orang azan, apa nih aku nih qamat kada lah. Jadi anu boleh aku jak qamat nama nang inya. Seandainya itu terjadi perselisihan, betampar soalnya gara-gara hendak qamat. Kita jadi hakim kayaknya. Kita jadi penghakim kayak apa nih? Menangakan tunang nang azan tadi. Di suah pun betampar anak amat ning ini. Nah, terus pulang. Itu nilai azan dan iqamat luar biasa. Wasunna lisami'ha. Nah, sekarang orang nang azan kayak itu harusnya. Ternyata kaharatan azan nang ini fadilatnya luar biasa bagi nang melaksananya, nang mendengar pun ada nang disunatkan. Dan disunatkan bagi orang yang mendengar keduanya, yakni azan iqamat, sima'an yumayyizul huruf, dengan pendengaran yang membedakan akan huruf. Kelihatan aksarnya. Kada nang rarawayan nang kaya nang tampur angin tuh dasar jelas huruf-hurufnya sidin mendengar. Nah, bagi orang yang mendengar dengan pendengaran nang jelas nang ini disunatkan karena wa illa lam yuqtadda bisima'ihi. Nah, kalau kada mendengar dengan pendengaran nang membedakan kada jelas huruf-hurufnya, tidak dianggap mendengar. Berarti kada disunatkan nyahut. Nah, kama qala syekhuna akhiran. Napanya nang disunatkan ayyakuna, bahwa dia membaca walau ghaira mutawaddin, sekalipun kada berwudu, au junuban, atau dia dalam keadaan berhadas besar, au haidan, atau nang mendengar ni orangnya haid. Nah, itu berbeda kalau Imam Subuki mengatakan orang junub dan haid, jadi Imam Subuki kada disunatkan, tetapi nang muktamad kada tetap disunatkan. Jadi walaupun orangnya kada berwudu, junub ataupun haid, nah au mustanjian ya, bahkan sekalipun hatan istinja, bakameh behira ampih dah, tinggal bebesuhnya. Nah, orang adzan disunatkan. Napanya? Ayyaqula misla qaulima, membaca sama dengan bacaan orang adzan dan iqamat. Allahu Akbar, sunat bagi nang mendengar tadi menyahut apa nang dibaca oleh orang nang azan. Illam yalhana lahlan yughayyirul makna, tapi nang disunatakan menyahut ini kalau tidak tersalah dengan kesalahan yang merubah makna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ampiham maha besar maknanya. Nah, kada sunat nyahut. Ashhadu an la hayya 'alas hayya 'alas shalah. Nah, ini luput maknanya kada sunat nyahut. Nah, kayak apa cara nyahutnya nih? Payati bikulli kalimatin aqiba faraghihi minha hatta fit tarji'. Maka nang mendengar dan ini membaca setiap kalimat setelah selesai muazzin itu mengucapkan kalimat itu sampai dalam tarji' pun, ketika kita mendengar tarji'nya disunatkan menyahut tarji' itu.
Bagaimana kalau pas sekali azan orang mati mic-nya? Allahu Akbar, top jer, malah top mati. Sekali di ujung, la ilaha illallah. Nah, napanya nang disahut? Wa illam walau sami'a ba'dal azan, seandainya seseorang mendengar sebagian dari azan, ajaba fihi, maka dia menyahut apa nang didengarnya itu. Nah, sebagai azan dengan wa fi ma lam yasma'hu, dan pada apa yang dia tidak mendengar. Jadi tetap disahut. Allahu Akbar, hilang. Nah, kira-kira nih mati mic-nya nih. Sahut ha. Nah, nang kada artinya nang didengar dan kada didengarnya sahut tay lagi. Nah, sekarang kayak apa mun azan di sini, azan di sini, azan di sini. Nah, bergantian. Azan subuh Nurul Huda, Nurul Yakin, Miftahul Jannah, Nurul Darul Aman, Hanyal Al Mubarak. Menggerak tadudi mati mic-nya. Hanya adzan tadudi kayak apa nih? Walau tarattabal muadzinun ajabal kulla walau ba'da salatihi. Seandainya tarattub berurutan oleh orang-orang yang adzan banyak, maka dia menyahut akan semuanya sekalipun setelah selesai daripada salatnya. Azan sini sahut, azan pulang di situ sahut pulang. Sunat tetap sahut. Tapi wa yukrahu tarku ijabatil awal, dan dimakruhkan meninggalkan menyahut muadzin yang pertama. Cuma yang pertama makruh kada disahut. Hinggan itu. Nah, sambungannya kayak apa kita rahatan berzikir, kayak apa kita rahatan baca Quran, kayak apa kita rahatan berdoa orang azan. Zikir, doa, baca Quran orang azan. Nah, sekedar sedikit bayangannya, kita putuskan zikir kita, doa kita, dan bacaan kita.